Oh, wanna know what you request. We value the we see. No, take a good chupai, take a good sweet medication. Me and me she daga. Mutima kingdom sound. Onazo mkwano muchi, wakuko kusinga bachi. Someone say mika michi, nganonya masini paseidi. Hakuna dawa, baby you're the only one dawa. Hakuna dawa, utali moyo gunuma. Hakuna dawa, baby you're the only one dawa. Hakuna dawa, utali moyo gunuma. Ati boto, chikole boto. Tabula dagala mo piso boto. Tunula mo fometa mo madokta. Kamata fomite daga. Episode kwata bulungi doctor. Shake before using it. Shake before using it. Dagala yeah. Onazo mkwano muchi, wakuko kusinga bachi. Someone say mika michi, nganonya masini paseidi. Hakuna dawa, baby you're the only one dawa. Hakuna dawa, utali moyo gunuma. Hakuna dawa, baby you're the only one dawa. Hakuna dawa, utali moyo gunuma. Oli mukugu, sera likira what you go do. Amafaranga go give it to you. Tambuze ono mugu, up and down over. Love you mukugu over. Hate to your love me. Okay, kuchenda katunzo mukaga Busoga 1FM radio omoyo gwa Busoga. Edachika didi no, diri mwenda donkeda ke ganesa wa diri mwenda mlimtia malikuliza. Yonene msinzire mwe kubanga mutumbire chamani no kubanga mlikuliza Busoga 1FM. Luna kuruwa kusatu ena kudomwezi 17 tuli mu July 2024. Yes, amunange nongere kuidukiza ati niga star 28 ndala star mukaga hasho bonake ne sobolo kuzana takulo bongo. Sobolo kuzana radio bingo obulambu abone kandi bukutambulira sitede. Kazoke nkwidukizene bade sose nado. Sose nakemba kalungi okuveri mwana mulenzi bamwese Tough Soldier akemba kalungi kebeta muguru atwaiza kwa akemba kalungi okuveri Creed ngawani Bucks Bomba akemba baketa Yo Money then twaiza kwa akemba kalungi kebeta Chikube bamweta Isa Soldier akoli kule mbaka Gron kalungi no baketa Dawa akuva Mswangs Avenue bamweta Eliye Kitaka tobaka tambula mpolampola ingena kudomwezi 3 ogwo munana evutiri Busoga ku Paradise Sport wetulijo kubanga tulikunumirwa obulamu embere ja kutambulira steady mwemwe nabali tubona ku Konta TV tutandise program akasoswanuko paka sawa ikominize comics Robert Ensomba bima salongo ndi mcholi mnana tubala musa kumwena mwena Jemuli Jamesinzira okubanga mutuize sawa dino tuduvanti buli kimwe kikutambulira bukala mu ino tutuse okutusaka bifile musika entertainment stick around ngaboza na radio bingo ngoniga style munana nda stamkaga hash namba ya MTN oba Airtel niza Proctor akuna musa kuti good afternoon kale zena malabo sakuna wakati bane mwe kubanga ate mutuwuliriza mwe bale wuliza chena katoneze mukaga Busoga 1 radio mwe gwa Busoga mungane nebaze kwa abantu bambi mwena mwenu mwandazo mukwano kubaza thank you so much mweidi wanu mwacha nkalania mwantu alamwakolera pate yamani ino thank you so much mukwano gweme tugutakinga for granted you know kuba around n'abantu abakwenda abembi mwena Land Soldier kadaba das madie ngoma kulude masi nabi byabedi bende TD ngati babonanga ko thank you so much school fees banji no tisobola kubanga atemba mentioninga nakola na abamalayo ba great family thank you so much thank you so much Narubanga Sara my beautiful sister nitimu yange yiga abakazi abakyasinze kunyirira mwiganga baida wano basa nalaza thank you so much kibale bulungi ba boys baise wano bakane banange Narubanga okoze otya Narubanga abikolanga thank you so much Proctor Viola mwena abakirimu eri omukyalo wakabye na alina sente money bank omukyalo namanibwanga nakamumeza musubizi wa mani ne iganga onesoloti thank you so much Mrs Green chobo tegere nti nkwenda ino we bali kubanga atone onenda thank you so much mami namutamba Helen minister wa tourism we bali bo surprise bona nimwe mwena aba abikoze tesobola kuba malayo fedibisi kava konsindikira nti sorry saliwo teka kuno sente anko enge byera anafunie sente era lero ndijawa ku Johnson sente nina buyaka bwerero bulabye bana pero muti ni kwakweda afu wa Johnson
kale nebyo ayenga embere tyo bweritambula Shiba Karungi yawanike so Lugogo pozi mubaire mukobanga kimwakoba kimwayogera biki njali mabunda Lugogo ngena kudomwezi tajja kusobola ijja kubanga ali heavy lujja kuba lwakutaano. Some of us we have expectation itikuwa lwajjo tulaga mabunda. Remember Beyonce yali was it award I'm not very sure yasoka ya China yayembe nemba donut mu kumaliriza ati yasulula akakoti yatulaga ka bump you understand so nga kabutoka video bulungi kati tomana Shiba inza kubanga kuororo ya graduate setese otulaga mabunda kubanga ngambo alijaza ala mugwaiko ayero ebigambe bebero onze nze Shiba weduzi namwetegereza kiboneka jazalira ku stage Shiba alina olubuto Shiba namwetegereza mu kituda Shiba yenzo bazira lubuto muna Shibali ataire ku weight ngolwali achi aye olubuto balulanze almost okuva mu ntani kwa yo mwaka guno mwezi gwa mukaaga mwezi gwa musanvu tugutuse muna wagati which means olubuto olute kokubanga lwavaayo olingirira akasera bukyanga batandika mu gwokubiri awo okululanga okuva gwokubiri paka kati wabisewo emyezi 5 omuntu azalira ku myezi 9 olubuto olw'emyezi 5 baluviireyo so butekatugumikirize tubone tomana asobola ozalira ku stage ngena kudomwezi ino Okitoba era kutusuubira ati aswaja akola ki nona kulwali gyokubika sorry okuzaala so ngaina Okitoba nga tuweze ku side ya concert concert ya Shiba elijjakola one yes mwebale neyanziza ya yes neyanza Shiba chena mwenda kuyewala confusion wa politics wa Uganda yewala confusion omuleta politics tali jakwira kubingirawo ateta identity aina pya azira pya ramukama ageza kokubanga yewala ina abana mawulira ayogera ngeri yekyetagisa ateka tutumubona concert daba politician bano ba MK mara NRM mara watomubona yo yewala confusion ya politics so ye yasigaranga ali awo era ekiro kyalo kimuletera ku obuzibu bine bitu bya federation remember sage yali wakati ni no mamuli katumba but still yamala yako dachi alina engeri kyava yafa mu mawulire so ate waliyo n'ekindi ekyali kituleetera okumususpectinga kire kyo okujiga ani yakuba engalo official musimanyi official ebyo byona byali awo ayenga nze kyemwebazaako yeekuumye ng'omuntu alina endongo Shiba alina endongo luno lwemba enogundi remix giyakoze ni gundi ni yanga mulo mwekyala kyeswa bichi mberirozo ati enempyaka njarala aronea adoza ati lijja kubanga atekola but still ebereka ali picking ino remix giyakoze giyakola ni yanga mulo emukolere ati ya George Colorado nga ino lwebuluka atambula yakola ni gundi Lithic Famike aina kuna itambulira nga ino mu collaborations ali kuyamba bana nga bwe yasalawo it is a strategy you know baida okubembi abakyala bemboine ku abasobola okubanga balina omutima ogugaba kolabo Shiba mobile ino Shiba mobile ino Shiba ne yaleta Wiki yasoka yakuba akemba kako akafama era kabanga kali awo Shiba bwe yakityama Chimpi Junior nina ba Crystal Panda bani so alina omutima actually tife titwidi abali eno nti asobola kuba oba saba abana sente aichenta ikirizamu tama ya dipushinga kuba wali olire kusenda Shiba ngoremba tiru rainga just collaboration anekyo yakabula afulumire ku budget eriyo n'ekindi kyendi okunotisinga mu Shiba alinga ali kwenda okutandika okurapinga like okwemba ebintu bya speed most of her collaborations kasapati yetukamu aina engeri jalumusamu oluli mwakabananga kwini gota busemu kwenda kwela mu rap Shiba ali omukubembi abayina energy ngotoire kusindi Shiba ina energy Shiba no muntu asobola okukuba concert oba show dachi kama 100 aina buli lwemba ali rukinira kwatenga obona ali kole samani manchi aboneka akola ino atenga tali batama so Shiba katumusabire katulinde tubone ayetekateka da Shiba mudidi abamuwerekera abalungi ino buli kimu era nongera okuidukiza wali kuuliza Busoga 1 FM ngena kudomwezi 38 tuli kujja Lugogo ndi Musoga live concert Acidic Vocals yabire wano yabako wola mutakomba teti yeida yabire mu
bigambo byabe muteewo ekisoboka mairala abakulembeze muteewo amamotoka tujje tunumirwe abasoga tujje tudogere e Kampala obulamu bubenga bututambulira nga bwe twabubala this time round ezira kutya ezira nakusala njira oba biki motoka ekutuusa eri ababairengeyo ng'ozira lugendo lukutwala Kampala ng'ogambe kati njiye Kampala ntandiikirewo ye nga kiki ekintwaireyo now you have a reason to go to Kampala kuba na mwana waife mwene nga 3 August tujja kuba Lugogo.